bakarina byggju upp hér. Erna með þetta, kemur boltanum aftur í áttina að Lindulíf, Linda stingur að varnamann, er að losna um hana, hún leikur fram hjá markverði og hún skorar fyrsta mark leiksins. Það tók hana tæpar tvær mínútur, hún var að hóta þessu fyrir örfáum sekundum og þetta gerði hún afskaplega vel, Linda Líf Boama. Sjáum þetta aftur, hún ótrúlega fljót, ríkur hérna framhjá fljótri varnalínu FH-ingana, leikur framhjá Aldísi og Leinsen finnur henn aftur. Hvað ætlar hann að gera? Finnur Bergdísi, Bergdís með snúning, hótar skoti og tekur svo skotið, aftur vera Aldís og nú fylgir Sheina þessu eftir, ekkert flagga á lofti í þetta skiptið, aftur eru Víkingar fljótari átta sig. Og Sheina Feina Ashuri að koma þeim í 2-0. Sjáum þetta aftur. Bergdís gerir þetta virkilega vel hótaskotinu. Mærði svo Aldís ver. En Sheina fyrsta átta sem fylgir þessu eftir. Og það mætast þær svo enn og aftur. Gömlu liðsfélagarnir Arna og Linda. Gaman að fylgjast með þeim kljást. Linda gerir vel fljót að taka innkast, kemur boltanum á Freyju, dauðafæri og 3-0, aftur það Sheina Feina Ashuri sem að skorar og þriðja marki komið. Þetta var skemmtilega gert, Linda fljót að taka innkast, kastaði þarna yfir tvo varnamenn, kom boltanum á Freyju sem að var ó...